buenas tardes, buenas noches. Es un placer recibirlo en realidad. Yo como estudiante que soy todavía, docente también, le doy la cálida bienvenida a todos, docentes, compañeros de la maestría, pacientes, familiares. Es un honor recibirlos. Seguro que siempre están escuchando el tema de bruxismo, ¿verdad? Pero ¿quién habla de bruxismo? Siempre son patologías que mencionamos en unas reuniones familiares, de repente en la sociedad científica también, ¿verdad? Hay ciertos elementos que nos intuyen a pensar ciertos conceptos, ciertos paradigmas. Hoy en día nos estamos dando cuenta que algunas de las cosas que nos decían nuestros familiares, nuestras abuelas, tiene correlación, tiene ese plus, esa valía científica, ese rigor científico. Entonces, eso es lo que quiero presentarle y le va a llamar la atención de por qué el bruxismo, por qué episodios bruxistas, por qué el estado nutricional en esta sociedad convulsionada, estresada, viviendo el día a día, en la cual no respeta la calidad de vida del día a día. Vivimos corriendo de aquí para allá sin pensar de repente lo que nos está ocurriendo a nosotros, sin enfocarnos a nosotros como individuos, ¿verdad? Yo papá, yo profesional, viendo no solamente mis niños, sino también en mis pacientes en la cual yo estoy abocado. Entonces, eso fue un poco el ánimo en la cual ustedes van a ver que le trae un poquito de ciencia y por qué no tratarnos de volcarnos un poco a la tecnología que sí o sí nos va a llevar a un parámetro mucho más exacto con esto que es el tema de la estadística, ¿verdad? Entre ese segmento de episodios bruxistas y obesidad, vamos a encontrarnos en la literatura con dos patologías bien acuciantes que son la apnea obstructiva del sueño y también pacientes con síndrome del reflujo gastroesofágico. Esa frase la escuchamos siempre, cero estrés. Ustedes piensan que en el día a día hay cero estrés, hay un sinfín de cosas que nos pasan hormonalmente, fisiológicamente, en la cual nos conlleva como individuos a que eso recaiga en nuestro punto de diana. En lo que a nosotros nos respecta serían las piezas dentarias, la parte del sistema estomatognático. Nosotros llamamos a todo lo que convierte prácticamente desde la cintura escapular, que es esto, el hombro para arriba. Nosotros como odontólogos vemos no solamente piezas dentarias, sino todas las estructuras concomitantes del sistema estomatognático. Entonces, no es cero estrés realmente. Podemos estar quietos, pero realmente hay una convulsión de elementos, de emociones, de hormonas que sí o sí nos van definiendo no solamente nuestro carácter, sino también nuestra personalidad. Esto es lo que yo veo día a día, los contrastes, Asunción con sus luces y sombras, el bruxismo y el estado nutricional de lo que realmente en este parámetro que es el tema del casco urbano, que es Asunción, Paraguay. Por eso se denominó índice de bruxismo y su relación con el estado nutricional de niños de 6 a 9 años. Atiendan bien esa franja etaria. Matriculadas en las escuelas públicas en el año 2017 aquí, en Paraguay, Asunción. Acá quiero agradecerle a los orientadores de esta tesis, en la cual me ayudaron un poco a entender ciertos conceptos y ciertos paradigmas que siempre estamos abocados a tratar de elucidarlos. Ya nos decía el doctor Pedro Planás que cada pieza dentaria está contando una historia. Entonces tenemos que saber si esas historias son por cuestiones físicas o son por cuestiones químicas. Y vamos a entender bien a medida que vayamos desarrollando. Esto es lo que vivimos día a día. Recién estábamos hablando de la calidad de vida, la generación Z, que sí o sí los niños hoy en día ya prácticamente es como si fuera que nacen con el celular bajo el brazo, ¿verdad? O en la mano, ¿por qué no decirlo, verdad? No hacemos más actividades físicas. En las escuelas públicas se redujeron, no solamente en Chile, en Argentina, sino también aquí, el Ministerio de Educación y Culto redujo la cantidad de los 40 minutos semanales para la parte de educación física.
Esto es del día a día, nuestras generaciones de hablar, de compartir, de conflictuarnos unos con otros. La generación de ahora está en su yo isla. Y eso lo vemos siempre en las reuniones familiares. Nosotros gritando de aquí para allá y nuestros niños muy enfrascados en ellos mismos. Tal es así que con Alex y Amanda, como papá también me tocó vivir eso, ¿verdad? ¿Será que un leptosómico, que es un paciente flaquito, tiene la misma condición de un paciente que a lo mejor es gordito? ¿Será que el bruxismo tiene que ver? Porque famoso se dice, él es gordito, él es tranquilo, dicen. ¿Será eso? Entonces eso me llevó a pensar como papá, porque uno de ellos siempre duerme con nosotros, existe el colecho, y una de ellas sí hacía el bruxismo, otro no, y viceversa. Seguían jugando esos dos temas en la cual, mira un poco, ¿será el género? ¿Será la condición física? ¿Esa patología de quién es? Porque tendemos nosotros como individuos siempre a ir etiquetando. Entonces eso me llevó también con más ahínco a saber si realmente eso que yo tenía en la mente era solamente algo fugaz o realmente lo podíamos reproducir a nivel científico. ¿Será que el bruxismo es solamente desgaste de piezas dentarias? Porque a veces nosotros evocamos que el bruxismo solamente es desgaste dentario, dimensión de pérdida de la dimensión vertical anterior, posterior. ¿Qué es bruxismo realmente, verdad? Es un sinfín de cosas que solemos ver, no solamente desgastes en las piezas anteriores, sino también en las piezas posteriores, así como una de nuestras integrantes de la mesa, la doctora Nilce Pangracio, le llevó a escribir en el año 2011 y a publicar que los desgastes anteriores se ve prácticamente en un 81%, no así en las piezas posteriores, que son los molares, ¿sí? Los que están detrás de los caninos, que encontró en un guarismo de 48%. ¿Sí? Entonces, eso también quiero dejar picando esa información como para poder después poder hilarlo. No es solamente con un examen clínico ver el tema de los desgastes dentarios. También tenemos que abocarnos si hay trastornos temporomandibulares, que es esto que nos permite la articulación mover la mandíbula, ¿sí? El paciente qué está consumiendo realmente durante el día, durante la noche. Hay colaciones, las colaciones es lo que comen de repente nuestros pacientes para no dormir o de repente se levantan de madrugada también para comer algunas que otras cositas. ¿Qué están eligiendo eso, verdad? ¿Qué están eligiendo esos chicos, verdad? ¿Cómo respiran? ¿Respiran normalmente por la nariz o respiran por la boca o lo hacen en forma dual? La evaluación de la misma y también, como vamos a ir viendo, el tema de los estudios de polisonografía, que es la frecuencia cardíaca, la presión, tiene algo que ver con el tema del estrés, el nivel de estrés. Hay inclusive programas de celulares en la cual uno baja y te mide supuestamente el nivel de estrés por esas dos variables. Y el tema de las catecolaminas en orina. Tal vez ustedes se preguntarán, ¿y el tema de la parasitosis cómo vamos? Si nuestras abuelas decían el bruxismo, seguro que tiene bicho, ¿verdad? Entonces hay estudios científicos que realmente dictaminan que no podemos correlacionar el tema de parasitosis con el tema del bruxismo, ¿verdad? ¿Y qué es el bruxismo? El desgaste, ¿verdad? El aparato masticatorio hace una fuerza bastante importante que lo que se traduce es en la pérdida de la anatomía de esa pieza dentaria, ¿sí? Y eso es como un efecto dominó que prácticamente recae en el sistema neuromuscular, los músculos masticatorios, ni qué decir los que están por detrás a nivel del trapecio, y recae en esto que es el cóndilo. Muchas veces los chicos al abrir y cerrar la boca sienten ruido. Por eso podemos ir asociando con esta cadena de patologías que es síndrome de apnea obstructiva del sueño. Hay dolores orofaciales, hay desgastes dentarios, que siempre es lo que queremos ver nosotros los odontólogos cuando evocamos el tema de bruxismo. La cefalea, que muchas veces contraponemos con el tema de sinusitis, y también el tema de mialgia, que son los dolores a nivel musculares. Y otro componente más que ustedes van a darse cuenta como punto articulador es el tema de la alteración del sueño. Hay pacientes que producen ronquidos, que le producen microdespertares, y eso de repente le estimula al sistema neuromuscular para que realmente produzca movimientos de un lado a otro y también apretar. Algunas de las patologías, porque yo les estaba diciendo a ustedes,
tendemos a etiquetar, ¿verdad? Los psicólogos, los fonoaudiólogos, de repente tiene síndrome de déficit atencional, le están dando una medicación y esa medicación también se traduce muchas las veces en este tipo de patologías. El TEA, que es el trastorno de espectro autista, ¿verdad? Que está muy, por eso puse en rojo, ¿verdad? Siempre escuchamos en el consultorio eso, ¿verdad? Y algunos aspectos etiológicos, ¿verdad? Cómo está posicionado las piezas dentarias con relación al maxilar, la parte psicosocial, ¿sí? La personalidad, el carácter juega mucho a la hora de abocarnos al punto diana, de donde realmente dispara el estrés del paciente, porque eso es lo que nosotros queremos muchas las veces identificar. La parte neuroquímica, noradrenalina, adrenalina, ese chico o ese no está quieto, es prácticamente tiene muchas emociones el paciente, entonces se conjuga en el despertar de esas hormonas. Los factores exógenos, la parte ambiental, realmente nos altera lo que está ocurriendo alrededor o nos altera lo que está ocurriendo dentro de nosotros mismos, ¿verdad? Por eso decimos que muchas las veces vivimos dos ambientes, uno es lo que está ocurriendo a nuestro alrededor y otra de las cosas que está ocurriendo dentro de nuestro, por eso a veces somos yo isla, ¿verdad? El factor genético también van a escuchar, siempre van a decir papá, siempre comentaba que se levantaba y al escuchar o se levantaba y al tocarse siempre tenían dolores, ¿verdad? Y trastornos respiratorios, ¿verdad? Podemos correlacionarlos con ellos porque hay pacientes que roncan, hay pacientes que tienen ese tipo de alteración. Nosotros podemos ir haciendo una diacronología, podemos trazar esto en el tiempo y poder ver cuál paciente tiene más prevalencia que otro, pero nosotros nos abocamos en esto que es de 6 a 9 años. Acá está un tema que hablamos con la doctora Nils, ¿verdad? Realmente tenemos que ver el bruxismo a partir de los 6 a 9 años, como dice la Academia Americana de Pediatría. En 1996 dijo que era importante ver el bruxismo y atender recién a los 9 a 12 años. Hoy en día nosotros leemos en los libros, no de odontopediatría, en los libros de ortodoncia leemos, como Oscar Padrós, en la cual dice que los lactantes ya tienen también desgaste dentario. O sea, aunque no aparezcan piezas dentarias, los maxilares empiezan a hacer desgastes y producen laceraciones. Entonces, podemos adelantarnos a ello, ¿sí? El estrés está latente siempre, ¿verdad? Oclusión en esa parte de los 9 años ya va cambiando por un elemento que se llama canino, ¿sí? Entonces, esos caninos son como pistas para que esa mandíbula se pueda desplazar de un lugar a otro. Y la capacidad adaptativa individual, como siempre me choco con los alumnos porque en realidad ustedes van a darse cuenta que es difícil, el umbral del dolor de cada persona es diferente. Del indígena es diferente, de la persona que vive en el casco urbano es diferente. Una persona que vive en la parte rural es diferente también el tema del umbral del dolor. Entonces, la capacidad adaptativa es diferente en esos tramos, ¿verdad? Si vemos la prevalencia de estas dos personas, son de Brasil, están prácticamente de 35 a 40%. Acá nosotros en Paraguay, en el año 2004, le tocó a la doctora Pangracio en niños de 6 años y con la cifra de 41% de esos niños que ella observó, vio que tenía el tema que estamos hablando, que es el tema de bruxismo. Y en el 2017 nosotros yo encontré 9.8%. Y a veces queremos encontrar solamente bruxismo y solamente desgaste, ¿verdad? Y queremos, ¡pum!, para arriba, queremos encontrar más, le estaba diciendo la doctora, ¿verdad? Y me saltó a 67. ¿Pero qué era ese 67 realmente? El 67% era el desgaste dentario que yo había encontrado. Entonces vamos a ir viendo eso más adelante. Cambiamos el chip de ese chico, de cómo se alimenta, cuánta es su hora de sueño, qué consume, ¿sí? Porque la obesidad infantil, según la Organización Mundial de la Salud, ya en el 2015 dijo que esto era una epidemia, ¿sí? ¿Vamos a hacer cirugías gástricas o vamos a cambiar el chip que tenemos acá? ¿Verdad? Entonces, todo eso tiene mucho que ver. Esa obesidad infantil, como recién le estaba explicando, actividad física prácticamente nula o disminuida, hidratos de carbonos arriba que llevan al colegio, galletitas azucaradas, Coca-Cola o jugo, ¿verdad?
bebidas cola. La genética y el ambiente también juegan un papel importante. Yo le doy a mi chico algo saludable, pero el compañerito lleva algo que es problemático para su salud. Y con la parte de comorbilidades realmente es que la obesidad tiene un disparo bastante importante hacia la parte cardiovascular y también diabetes, ¿sí? Por eso la genética y la parte ambiental tienen mucho que ver, ¿verdad? Y esto nos llevó a pensar, porque hay muchas formas de saber qué grado de obesidad tiene el paciente con resonancias magnéticas y otros, pero nosotros estuvimos abocados a esto que es el índice de masa corporal. Peso, kilogramos y talla al cuadrado, que lo vimos en metros cuadrados. ¿De qué depende, como le estaba diciendo? El género, de la edad, del crecimiento del paciente, porque van a darse cuenta, sí, es normal, porque el chico después va a tener la etapa de estirón y eso se va a regularizar. Pero no se va a regularizar eso si de repente no le estamos promoviendo la misma actividad física, si se queda siempre en el mismo lugar o la alimentación no va cambiando, no estimulamos ese cambio. Y para ello, algo que siempre solemos ver y como padres, la gran mayoría, yo sé que son padres, le va a ejemplificar bastante este video y seguro que a lo mejor ya lo vieron. All right, what do we got? Just came in. Heart attack. 5'9", 300 pounds, 32 years old. How the hell does that happen? Can I get a, Could be developing diabetes. You have to make a change. Oh, yeah. You're graduating! Watch TV. You won't even have to leave. You can't do this. Yes, can I get a... Yeah, no, deep dish. You have to make a change. Good job, Jim. You got an A+. Here are your fries, sweetie. I still can't believe you give this child French fries. I know, but it's the only thing that'll make him stop. Evoca un poquito lo que nosotros tenemos que hacer como educadores, como padres, ¿verdad? El cambio, ¿verdad? Si no nace de nosotros, esto nos va a cortar raíz y vamos a seguir con esta pandemia que es el tema de la obesidad. Bueno, el tema del índice de bruxismo y el estado nutricional con el tema de objetivos, nuestro objetivo general fue determinar el índice de bruxismo y su relación con el estado nutricional en escolares de 6 a 9 años de las escuelas públicas de Asunción, Paraguay en el año 2017. Con objetivos específicos, identificar variables demográficas, clínicas y antropométricas, identificar la presencia de episodios bruxistas a través del examen clínico oral y cuantificar los valores antropométricos de la población en el estudio. También analizar la relación existente entre episodios bruxistas y el estado nutricional. La metodología con los criterios de inclusión es edad de 6 a 9 años en zona urbana de Asunción, cantidad de pacientes. Tuvimos 328 pacientes, hábitos concomitantes. Con criterios de exclusión vimos que no ingresen al rango de la edad sugerida pacientes de zona urbana ajena al distrito y también pacientes medicados, pacientes con una patología ortodóntica, presencia de lesiones cariosas bastante amplias y que no sean pacientes FLAP, que son los pacientes labios fisurados. El diseño fue explorativo, descriptivo, correlacional, temporalmente prospectivo. En cuanto a la población enfocada, vimos prácticamente los matriculados, según la información del Ministerio de Educación y Culto. Del 2018 me proveyeron, porque ustedes saben que los reportes que hace el Ministerio de Educación y Culto lo hacen en forma cada 3 años. Entonces, bajo pedido nuestro para este estudio, me pasaron ese corte transversal y arrojó este guarismo de 10.645 alumnos, ¿sí? Y la población accesible fue 328 alumnos. Tipo de muestreo es probabilístico por conglomerado bietápico, primera etapa elegir el grado y la número 2 la selección del alumno
a través del listado matriculado por el RUE, que es el Registro Único del Estudiante. Ustedes saben que el Ministerio de Educación y Ciencias ya está bien especificado en ese punto. Procedimiento de muestreo: se seleccionaron aleatoriamente escuelas como muestra utilizando el Censo Nacional de Escuelas del Distrito de Asunción, proporcionado en la plataforma del Ministerio de Educación y Ciencias. En las escuelas posteriormente se seleccionaron los alumnos de los grados que cumplan los requisitos de inclusión para ser estudiados utilizando el listado de alumnos matriculados por cada grado. Reclutamiento: se solicitó autorización de la directora de las escuelas por nota y también la previa autorización de los padres o tutores. La hipótesis de estudio y hipótesis nula. La hipótesis de estudio nos dice que los niños con alteración sobre la norma del estado nutricional disminuyen el desgaste dentario en relación a los niños normopeso. Y la hipótesis nula nos dice que los niños con alteración sobre la norma en su estado nutricional no disminuyen los episodios bruxistas en relación a los de normopeso. La variable independiente es el índice de masa corporal, que es IMC, y la variable resultante o dependiente es el episodio bruxista o es el bruxismo, ¿sí? Hallamos a través de una muestra, una fórmula también, en la cual mediante el estudio que hizo la doctora Nilce Pangracio, nos sirvió prácticamente para poder quitar aproximadamente cuántos pacientes teníamos que tener para que este estudio sea significativo. No obstante, igual con el profe Rubén, hicimos un piloto. Eso significa evaluamos 50 niños para saber cuánto es la prevalencia de lo que estamos estudiando, que es el tema del bruxismo y la parte del estado nutricional, ¿verdad? Y nos arrojó que teníamos que estudiar a 276 pacientes para que nuestro estudio realmente sea significativo. Nosotros nos acogimos a esta cantidad, que era de 328, ¿verdad? Esta es la fórmula que nosotros utilizamos. La cantidad de casos, como dijimos, es 328 casos. La edad es de 6 a 9 años, zona urbana, nivel económico medio a bajo, ambos sexos, y los parámetros estadísticos de la muestra fueron calculados utilizando esta muestra como estábamos comentando. Nuestro instrumento fue una ficha clínica en la cual nos sirvió para saber el nombre del paciente, la edad, el sexo, cuánto pesaba el chico y también cuánto medía. Por eso teníamos una balanza y también un centímetro. Esto es toda la parte médica que nosotros utilizamos para saber qué tipo de respiración tenía, el biotipo facial también del mismo, y esto que es una escala que es de Ward-Asimov, en la cual me pareció lo más correcto y lo más exacto, que prácticamente va de 0 a 6 el tipo de desgaste en los pacientes. Nosotros a lo mejor en oclusión 1 o 2 lo estudiábamos la escala más simple, que era la de Okeson, que era 0, ausencia, 1, esmalte, 2, dentina, que es la que utilizó la doctora, y 3 prácticamente, que era la destrucción total de la corona, ¿verdad? Era un poquito más ejemplificador. Lo mío era un poquito más extenso, pero me acogí a esta escala, me pareció un poquito más oportuna también, ¿verdad? Y le voy a decir por qué. Ward-Asimov en 2003, pusimos nosotros Ward-Asimov 2003 porque en realidad hubo una persona en un artículo científico de Colombia en la cual el señor Méndez había anunciado que antropológicamente los desgastes dentarios ya se veían, armó toda una escala, ¿verdad? Y lo mencionó en este año con su artículo científico, ¿verdad? Esto era prácticamente la escala en el año 1955 por Rodríguez Cuenca en el 2003. Rodríguez Cuenca. Y el 0 es no existe desgaste, el 1 el desgaste del esmalte, el grado 2 desgaste en las cúspides de las coronas, grado 3 aparecen puntos aislados en la dentina. Y le voy a mencionar esta parte y voy a subrayar esto porque me parece válido. A partir de acá el grado 3, 4, 5 y 6 tomamos como válido el tema para poder tomarle a esos pacientes como personas que hacen bruxismo, bruxómanos, ¿sí? El 4 nos dice el desgaste afecta la cavidad pulpar, el 5 la corona está completamente expuesta y el 6 la corona se aprecia completamente desgastada. Estas fueron fotos tomadas cuando la primera vez con la doctora Paola Orvieta, la doctora Natalia, pudimos ver los primeros 50 pacientes. ¿Por qué hicimos tantos pilotos? Se preguntarán ustedes, porque la prevalencia nos saltaba a 98,5 y el profe nos decía, pero ¿cómo va a haber tanto desgaste dentario? ¿Y cuánto es la prevalencia que nos dan los otros autores? Entonces vamos a tener que volver a hacer el piloto otra vez para ver. Y ahí nosotros nos decidimos prácticamente
a quitar estas piezas dentarias anteriores de canino a canino y solamente observamos piezas dentarias posteriores para este estudio. Hay una escala en la cual se suele utilizar, que es de la OMS, y algunos resultados que ya le quiero ir mostrando para ir agilizando nuestra charla. Esto es lo que me proporcionó el Ministerio de Educación y Ciencias, en la cual podemos ir viendo, esta es la cifra que yo tomé, en total, ya sea oficial, privado y subvencionado, daba 33.317 en ese corte transversal que nosotros hicimos de 6 a 9 años. Acá está, en una planilla Excel, manejábamos la cantidad de los pacientes, colocábamos la cantidad de peso, la estatura y nos daba esto que es el índice de masa corporal. Lo que era muy importante también para poder ingresar a esto, que es como la flechita, es entender que el paciente tenga cuántos años tenga realmente. No solamente años, sino también meses. Entonces eso también anotábamos en la ficha, cuándo era el cumpleaños de ese chico, cuándo nació y la referencia, ¿sí? En este caso es la OMS 2007 en niñas. Seguro que ustedes vieron del Global Salud, se hicieron un estudio del Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social en la cual justo para beneficios míos, 2017, se hicieron todos los estudios pertinentes a nivel de salud bucodental y arrojó también elementos médicos que me servían para el estudio, ¿verdad? Hablando prácticamente que 1 de cada 3 chicos están en grado de obesidad, ¿sí? Y prácticamente 2 de cada 3 adultos presentaban sobrepeso o obesidad. Y con relación a los adultos también, 1 de cada 4 adultos presenta obesidad. Imagínense todo esto lo que puede acarrear en los pacientes y en la salud pública, ¿verdad? Y así encontramos con el tema de la edad que prácticamente la cifra en cuanto porcentualmente es casi equilibrada en ese tramo, en esa fracción de 6, 7, 8, 9 años. El mayor fue de 8 años que con un 27.7% y el menor de todos fueron los chiquitos de 6 años con un 22.3%, ¿verdad? Con relación al sexo o género, prácticamente igualitario, ¿sí? 52.4 en varones y 47.6 con las niñas. El peso en kilogramos prácticamente es como para saber el rango, trazando un poco el porcentaje menor con el porcentaje mayor y poder ir dividiendo. El mayor de todos nos arrojó 41.2% con 18 a 20,5 kilogramos y el menor de todos de 40,6 a 60 kilogramos en una cifra de 8.8%. Con relación a la estatura en metros, también la misma cosa. El rango, el mayor de todos, es el 41.8%, con 1,19 m a 1,28 m centímetros. Y el menor de todos es esto, que es de 1,49 a 1,54 centímetros. Con relación al examen clínico, vimos prácticamente que si hacemos un poquito, se quedan con estas cifras, 34.1% pacientes que sí dijeron que eran alérgicos, ¿verdad? Tenían problemas respiratorios, y también con el tema de las cefaleas en un 38.4%, unimos también con el tema del bruxismo, 27.7%. Quédense con ese monto o esa cifra, 27.7%. Tipo de respiración, la mayoritaria fue la nasal, que es en un 51.2%, y prácticamente la bucal era en menor valía de un 4.3%. Con relación al perfil y biotipos, el mayoritario era normofacial en un 57.6% y un braquifacial teníamos en menor valía al 15.2%. Los desgastes dentarios, en mayor valía era solo esmalte, 35.4%, y los que tenían desgaste que afectaba a la cavidad pulpar era de la cifra 1.2%. Con relación al estado nutricional, vimos prácticamente, estos están en verde, son los que tienen normopeso, o le llaman también los nutricionistas eutróficos. Estaban en la franja de 58.5%. Esto unido prácticamente que es sobrepeso y obeso, nosotros tomamos como obesos, ¿sí? Sobrepeso está en un 22% y obeso es 18%. Y prácticamente la desnutrición, ya sea aguda o crónica, prácticamente alcanza 1 y algo.
Desgaste dental y edad, encontramos solo en esmalte una cifra mayor a los 7 años con un 44%, un desgaste que afecta a la cavidad pulpar prácticamente equilibrado desde los 6, 7, 8 y 9 años. Con el tema de la dentina expuesta en puntos aislados encontramos un 9,9% en este tipo de chicos de 8 años. Acá encontramos el biotipo facial versus el estado nutricional. Vemos que en su gran mayoría el total de estos en un 57,6% y acá tenemos un 14,6% en su grado mayor y menor. Acá mayor 36 pacientes, un 61% y prácticamente en menor valía 13,6%. Acá el mayor 62,5% de los chicos que están con sobrepeso estaban con con la parte normofacial y en menor valía un 11,1%. Mayor en el peso adecuado 65,1% y en menor 2,1%. Con relación al tipo de respiración y biotipo facial, vimos que el bucal era prácticamente el 4% de los braquicefálicos, nasal prácticamente el 67,7% estaba con normofacial y mixta, una respiración mixta tenía el mayor porcentaje los dólicos faciales. Con relación al estado nutricional y en la edad, prácticamente vemos que mayoritariamente tenemos acá el 27,7% para los chicos de 8 años y menor valía prácticamente el 22,3% con niños de 6 años, como estábamos viendo en el gráfico 1. Con relación a la edad por género, veíamos prácticamente en mayor valía 27,7% del total que tenían 8 años y el menor 22,3% de 6 años. Igualitariamente lo tienen los chicos de 8 o 9 años en la parte masculina y en menor valía 23,3%. Con relación a la parte femenina, tenemos 30,10% con relación al mayoritario y 19,2% para los chicos o los niños de 9 años. Con relación al desgaste dental y biotipo facial, prácticamente el mayor de todos, como vemos acá, es el 35,4%, es para solo esmalte y menor por ciento prácticamente es acá el 1,2% para desgastes que afectan la cavidad pulpar. 38% de los braquicefálicos están con desgaste en esmalte y en menor proporción el 8% dentina expuesta en puntos aislados. Para el 32,6% de los dólicos faciales, lo que tienen cara alargada, tenían desgaste en las cúspides en los bordes incisales y 3,4% para los pacientes que tenían desgaste en la cavidad pulpar. Siguiendo con los normofaciales, vemos prácticamente que el 37,6% está sin desgaste y en menor valía 0,5% pacientes que tienen desgaste que afectan la cavidad pulpar. Lo que estábamos hablando, a veces nosotros queremos abocarnos que sí o sí salgan guarismos o cifras muy altas, ¿verdad? Y a veces nos desilusionamos, lo que me pasó a mí. 1 de cada 10 tiene bruxismo según este estudio, ¿sí? 9,8% tienen de prevalencia bruxismo y con relación a la obesidad salió muy parecido a lo que dice Global Salud, que prácticamente es el 33,3%, nos dice Global Salud del 2017, comparando con el mío salió, según el profe Rubén, casi igual, 40%. Por eso de repente cuando queríamos cruzar, esto ya le cuento, desgaste dentarios con el estado nutricional, pum, para arriba, nos daba significancia, pulgar para arriba. Pero cuando nos abocamos al punto del bruxismo, eso no converge, nunca se cruza. Entonces vamos a ver que para el desgaste dental sí hay significancia, pero no para el bruxismo. No podemos correlacionar el bruxismo con bruxismo con el estado nutricional, ¿sí? Y vamos a hablar de eso, ¿sí?
Haciendo esta NOVA desgaste versus estado nutricional en intergrupos encontramos 0.07. Pero atiendan bien, desgaste dental, estado nutricional. Cuando nosotros queremos ver estado nutricional es solamente esos pacientes que tenían sobrepeso y obesidad. ¿Sí? Quédense ahí con eso. Y nos encontrábamos con esto, prácticamente por una tabla deductiva encontramos en esta franja, si vemos el segmento de pesos adecuados, encontramos 18 en esta franja, 3 que tenían desgaste que afectaban la cavidad pulpar, con sobrepeso encontramos 6 que estaban abocados, ¿sí? Y un paciente solamente con desgaste que afecta la cavidad pulpar. Si le sumamos esto, prácticamente son 32/328. Y ahí nos sale ese monto o esa cifra que es de 9.8%. Bueno, con la tabla de chi cuadrado de Pearson tuvimos muchos ceros, ¿sí? Entonces teníamos que compactar y lo compactamos en esta franja que era desnutrición severa y moderada para poder hacer esta tabla de chi cuadrado de Pearson, porque si no, disparaba a otro lugar, ¿verdad? Entonces encontramos prácticamente el mayor porcentaje, 35% solo en esmalte, como veníamos anunciando. Y prácticamente en menor valía el desgaste que afectaba a la cavidad pulpar y también destinas expuestas en un 9%, 10% aproximadamente. Si tomábamos el segmento obesidad, 47% era solamente esmalte, 7% dentro de los que están en una condición obesa tenían dentina expuesta en puntos aislados. Ahora bien, si le tomo a un sobrepeso, tenemos 35% solo con desgaste de cúspides, de bordes incisales y 1% para lo que tienen afectación o desgaste extremos en la cavidad pulpar. Mayoritariamente tenemos desgastes solo en esmaltes si tomamos a los pacientes de peso adecuado, ¿sí? Y en menor valía, en un 2%, los pacientes que tienen desgastes que afectan la cavidad pulpar. Y esto solamente por mencionar, en estadística se menciona todo, por eso las tablas cuestan describirlas, me costó muchísimo. El 0% prácticamente están acá. Dentina expuesta en punto aislado, afecta la cavidad pulpar y desgaste de cúspide de borde incisales. No se encontró la desnutrición moderada. ¿Por qué? Porque eran menores. Haciendo un poco referencia a la tabla de chi cuadrado de Pearson también con el tema de desgaste dental y estado nutricional, vimos que sí hay significancia. O sea, si hablamos de desgaste dental, sí hay significancia. Podemos hablar que se cruzan estos valores o estas variables, ¿sí? Ahora bien, ya con la doctora Graciela queríamos ver un poquito más de lo que teníamos para mostrarles, ¿verdad? Y prácticamente saltó que los que tienen sobrepeso están con los desgastes dentales en un 139%. Y los que tienen desgaste realmente en sobrepeso es en un 61%. Lo que hicimos es correlacionar otra vez estos valores, trasladamos aquí, sumamos y nos disparó bien alto, ¿verdad? Ahora, la NOVA de contingencia de bruxismo con relación al estado nutricional, ahí sí, pulgar para arriba, para abajo, para mí al menos, porque siempre el investigador quiere encontrar ese algo, ¿verdad? Respondía a la hipótesis nula, ¿sí? Si yo veo una persona que bruxa, porque está en la cifra de 9.8%, el chi cuadrado de Pearson me saltó allá, nunca convergía eso y llegó a 0.8%. Ahí no termina toda la historia, porque siempre investigando, leyendo un poquito más, cuando hablamos un poco de antropología, yo creo que esto sumamos. Doctora Nilse, doctora Perdomo, doctora Becker. Yo creo que de repente esto fue mi aporte en forma colateral para el bruxismo, porque esto no se ve, no se dice, no se cuenta, no se estudia. Es diente nomás, pero yo creo que puede ser la punta del iceberg para seguir estudiando otro tipo de patologías. Esto es lo que nos presentaba Guaresimov. Ya cronológicamente de los 10 años hasta los 70 años, Guaresimov
vio prácticamente los desgastes dentales, si se producían o no se producían. Nosotros pudimos completar esa tabla, ¿verdad? En parte, y por eso estas tablas están como cerradas, porque en realidad solamente nosotros observamos molares posteriores, ¿sí? Y acá lo que hacemos de repente un poquito de oclusión del día a día, van a darse cuenta en niños que por qué se produce mucho desgaste en piezas dentarias anteriores, por la misma posición del ángulo interincisivo. Entonces a lo mejor nos dispara mucho más los desgastes fisiológicos y no los patológicos. Discusión. Lo que nosotros dijimos, no podemos ver los chiquitos de 6 a 12 años porque ya son exageradamente grandes, tenemos que observarles ya de la etapa de lactancia. También tenemos que entender que cuando hacemos operatoria, el espesor del esmalte, la dentina, la pulpa, podemos llegar fácilmente. El esmalte, la concentración de minerales es diferente histológicamente con el esmalte de los permanentes, ¿sí? Entonces nunca va a ser, los parámetros van a ser los mismos, la configuración van a ser las mismas. También el tema del reflujo gastroesofágico. Hay estudios que dicen que después de 20 minutos de haber ocurrido el reflujo, hay pacientes que disparan al nivel del sistema neuromuscular y producen bruxismo, ¿verdad? Por eso les estaba mencionando que puede ser un punto articulador. Y la ingestión frecuente de refrigerantes. No entender que realmente los desgastes son solamente por cuestiones físicas, sino también son cuestiones químicas. Por eso hablamos siempre de perimólisis en nuestros chiquitos, que ya no toman más agua, ¿verdad? Toman bebida cola cuando tienen sed. ¿Cómo duermen nuestros chicos? En los libros, en los artículos ya se refieren no sueño, se habla de repente de higiene de sueño. ¿Cuántas horas nuestros chicos deben de dormir? Y hay todo un esquema padronizado de repente de la importancia del sueño con los niños. Bueno, acá pueden ver que prácticamente desplegando desde Dinamarca, toda la parte de Centroamérica hasta prácticamente nuestro país es diverso. Desde 3.5 encontramos hasta prácticamente 40% en niños solamente. Ahora, nosotros encontramos 67.1% de desgaste dental, pero con relación al bruxismo encontramos solamente 9.8%. A eso llegamos. Y esto ustedes ya lo vieron también prácticamente, que la obesidad nosotros encontramos en un 40% de 6 a 9 años de edad, contraponiendo un poco, haciendo un poco un cruce con esto, con el niño. Acá está, acá cerca. El alto porcentaje de estudiantes con sobrepeso y obesidad, que sería la tercera parte de la población observada en un 32%, lo que le venía diciendo. Es casi similar. Relación en la obesidad con el síndrome de apnea obstructiva del sueño. Hay mucha relación, ya lo estudió Hermida y Restrepo en el 2016. El sueño en sí, inferior a 10 horas, da mayor obesidad. Y muchas de las veces los chicos nos dicen, dormir es crecer, dicen. Y es cierto, ¿verdad? Cuando más dormimos, más crecemos. Con relación a la salud bucal, hay estudios que dicen desgaste mayor en dentina, esto también, doctora, desgaste menor en esmalte, y no encontraron bruxismo, ¿sí? Con el tema de la obesidad. Ya este estudio en 2015. Niños con alteración sobre la norma, en su estado nutricional disminuye el desgaste dentario. A esa hipótesis nula nosotros llegamos y podemos ir entendiendo, contraponiendo ese punto de desgaste dentario y obesidad. Y síndrome del reflujo gastroesofágico también, lo que le venía diciendo. Después de 20 minutos que el paciente haya hecho ese reflujo, hay chicos que sí hacen bruxismo. Con relación al bruxismo y otros factores pueden ser rendimiento académico. Tuvimos una alumna acá que correlacionó el nivel del rendimiento académico con relación al bruxismo, ¿verdad? En la cual no halló relevancia significativa con las notas que habían obtenido con relación a esos pacientes que estaban con bruxismo, ¿verdad? Los factores esqueléticos sí son una detonante para los pacientes, porque hay estudios que dicen que la posición gravitacional del cráneo tiene alteración con la posición gravitacional de la mandíbula y lleva ese paciente a generar un ritmo muscular diferente y produce bruxismo, ¿sí? Como veníamos diciendo, el síndrome de reflujo gastroesofágico, también con la apnea obstructiva del sueño, ¿sí? Y con el tema de la parasitosis también. No podemos asociar parasitosis, hasta ahora no encontré un artículo científico que pueda
abocarse, lo que decían nuestras abuelas, que el chico bruxa por el tema de la parasitosis. Ahí tenemos un caso de ello. Lo que más se encuentra en Giardia lamblia y Ascaris lumbricoides. No se observó enterovirus vermicularis. También podemos relacionar con disfunción cráneo-cérvico-mandibular en un 25%. Ya lo vieron estos autores, Biondi. Trastorno del sueño, personalidad tipo A. Esto me parece muy importante porque los chicos se van formando el día a día, se van forjando su carácter y realmente decimos que son niños en miniatura, ¿verdad? Siempre suelo escuchar eso. En realidad son personas que ya van formando su carácter. Trastornos respiratorios alérgicos, por eso me quedé con ese 27.7 de alérgicos que remitieron que tenían alergia, ¿verdad? Maloclusiones dentales no puede ser correlacionada. Siempre queremos pensar que porque el chico muerde mal, el chico tiene bruxismo. No es cierto. No hay estudios que puedan corroborar lo mismo, ¿verdad? La edad, la prevalencia de adultos en un 41.2% y solo el 27.43% en diagnóstico. Una cosa es lo que nos dice nuestro paciente, otra cosa es lo que nosotros hallamos. O sea, no podemos dictaminar, no podemos ir conjugando esas dos situaciones, ¿sí? Y la lactancia materna también prolonga o induce al bruxismo de sueño, doctora. Me pareció bastante importante. Y el apiñamiento dental, menor apiñamiento dental, índice de prevalencia de 3.38%. Encontraron que pacientes que bruxan, sí o sí también recaen en este índice. Los niños con sobrepeso en la etapa de preescolar tienden a llevar la misma condición en la vida adulta. ¿Por qué la tienen que llevar en la misma adulta? Porque nosotros somos el riel que le damos, como esas pandorgas, le damos de repente el hilo para que el chico siga consumiendo esa misma cantidad de azúcar, esa misma condición física, ¿verdad? En un estudio, más del 50% de los niños entre 3 a 6 años con un índice de masa corporal del 95% superior se volvieron adultos obesos. ¿Qué quiere decir eso? Prácticamente 5 de cada 10, si estaban obesos, realmente en su etapa adulta lo van a volver a hacer. Obesidad paterna tiene injerencia, ya que nosotros los varones, ¿verdad? Conclusión. Se encontró en este estudio una prevalencia del 67.1% de desgastes dentales, ¿sí? En niños de 6 a 9 años en escuelas públicas en la ciudad de Asunción, Paraguay, año 2017. Y con relación al bruxismo y el estado nutricional, no se encontraron una asociación significativa. P mayor a 0.055 nos dio esta la significancia de 0.837, donde la prevalencia del bruxismo fue del 9.8%. Para la determinación del bruxismo se tomaron los parámetros del score de 3 a 6 dentro de ese score de Werasimov. Del total de pacientes observados, mayoritariamente fueron desgastes solo en esmalte en un 35%, seguida muy de cerca con un 33% sin desgastes, luego con 22% de desgaste de cúspides y de bordes incisales con un 9% y por último 1% de desgastes que afecta la cavidad pulpar. Dentro de las personas con obesidad, el mayor porcentaje se dio en un 47% solo en esmalte y un 7% de desgastes en los puntos aislados. Con los de sobrepeso, mayoritariamente en un 35% cúspides de bordes incisales, en un % de desgaste que afectan la cavidad pulpar, los estróficos o de peso adecuado en un 36%, solo el desgaste en esmalte y minoritariamente con el 2% desgaste que afectaban la cavidad pulpar. Y con desnutrición moderada, severa, solo esmalte en un 20%, sin desgaste en un 80% y la obesidad infantil se encontró en un 40% en niños de 6 a 9 años en Asunción, Paraguay, año 2017. En el segmento de los obesos, el desgaste más frecuente fue el nivel del esmalte con un 47%. En el caso del segmento de sobrepeso, el desgaste más relevante fue a nivel de los desgastes de cúspides en 35%, mucho mayor que el promedio de la muestra. En los segmentos de nutrición moderada y severa no se observaron desgastes significativos, mientras que en los niños con alteración sobre la norma en su estado nutricional disminuye el desgaste dentario en relación a los niños normopeso. ¿Qué quiere decir a cuentas claras? Que el chico que está obeso no tiene desgastes dentales, ¿sí? No tiene bruxismo. Concluyéndose que los niños con alteración sobre la norma en su estado nutricional
disminuyen el desgaste dentario en relación a los niños normopeso, considerando que se encontró una asociación significativa entre el estado nutricional y el desgaste dental. Sin embargo, se acepta la hipótesis nula cuando se relaciona con los episodios bruxistas, considerándose que los niños con alteración sobre la norma en su estado nutricional no disminuye los episodios bruxistas en relación a las de normopeso. Yo creo que todo esto es prácticamente para volcarnos a mis compañeros que yo sé que van a defender, yo les voy a venir a apoyar. Todo esto es una cuestión de fe, ¿verdad? Cuando comenzamos pensamos que de repente no se iba a poder nomás luego, ¿verdad? Pero después al final, ¿verdad, Laurita? Se puede, ¿verdad? Pero es mucha perseverancia porque realmente solamente el que hace investigación puede tener el tiempo suficiente. Nosotros somos papás, gerentes de familia, ¿verdad? Entonces nos lleva el tiempo, ¿verdad? Así que hay que tener un poquito de fe. Este trabajo lo presenté en Colombia con un programa de piloto que me ayudó también el doctor en Santa Marta, Colombia. Y eso me parecía memorable para mí porque siempre hay sueños, ¿verdad? Uno siempre, el que es nadador o jugador siempre quiere representar a su país. Bueno, yo me fui, gracias a Dios, por la Sociedad Paraguaya de Odontopediatría a representar, y todas esas personas que yo le tenía ahí, Restrepo, Hormida y todos los demás estaban ahí sentados escuchándome. Yo obviamente feliz de la vida, ¿verdad? También esto en la revista La LOB ya lo empezaron a hablar como algo bien válido, ¿verdad? ¿Por qué sueño? ¿Por qué estado nutricional? Bueno, acá está mamá y papá. Muchísimas gracias por todo. Mi afecto, mi respeto y mi admiración de siempre. Mi familia. Ahí está. Y acá Nora estaba embarazada del tercero, que era Oscarcito, ¿verdad? A los compañeros de siempre. Al profe que nunca se reía, se rió. Por suerte. Oye tú, ¿qué está pasando? Y bueno, Miguelito también, ¿verdad? Miguelito es una de las personas que siempre voy a visitarlo. El paciente que cura el alma, yo siempre digo, porque en realidad está en el Hogar Guadalupe. El que va al Hogar Guadalupe siempre quiere visitarlo a él.